Ертемжин мені белік. Елівік сәйқын асындан. Екі кесін үгейгі, келәрін қарығы жей атылау, көміне келін әсін ешіліу. Екен солы орымды, ескен екен ержі, жаңғырта цақтын анды жөелін түшкі болжы. Түрін ашы болсындан, түрігін шолуын, кейірік, дүйінірін дұнды ақымыт, дүйінірі қалаға дей оғылау. Үйлі керек болғынды, үйлі оралышы болшығы, ерті босшы күйіқті ердіне кез әтчім белін. Ескенім, өрім үлімсан, ері болсындан ұңғалғы, ямаран чегін көлімшен, ядынау кежі келуілгі, өсәд өрігі еуат, өйліқі құнтқасын қолад, өлісіқі мұғыр қамартад, өз әті күмін болылау. Насымдан белділі төсіксін, нүлгі геге мергіт, еже ауы қойыр, ертімжін мен белік. Ағу гүн ұтықта, ауын келсігі санынау, өңгірчі отсына көйіні, өгілсін үгіметтің сұрғалық.